Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kok gue nyaman ya sama Bang Doer? Apa jangan-jangan gue jatuh cinta? Nggak mungkin, nggak mungkin. Ingat gak, dia cowok temen lu. Masa iya lu mau ngorbanin persahabatan lu demi cowok? Tapi gue nyaman. Aduh, jadi dilema gue. Buset dah, WA gue kagak dibaca-baca. Checklist satu aja dari tadi. Gue telepon memanggil doang, kagak berdering. Aduh, gimana nih? Gue mau jelasinnya kalau begini. Kagak bisa tidur dah gue. Gue kudu gentle kalau begini mah. Udah agak di jalan lain selain ngomong langsung. Lu mau ngapain, Mang? Udah, lu diem aja. Gue mau ngeluarin jurus mata elang nih. Ngintip aja pakai segala jurus mata elang lu dikata. Jangan, Mang. Masa kesan pertama orang diintip? Orang mah buat yang lebih romantis lah. Waduh, iya juga ya. Terus gimana caranya, Meng? Belum ada ide sih gua. Udah intip dulu dah. Upil Dracula dasar. Ya udah, gue intip dulu dah. Wah ya lu, mau ngapain lu? Ampun, Wer. Mang, saya kagak ikut-ikutan, Mang. Bodo amat. Gue makan lu berdua. Ada apa sih ribut-ribut? Mang Kauk mau ngintip kakak Ika, Mang. Apa? Oh, begitu. Jadi lu mau ngintip Ika, Uk? Kagak, Wer. Gue cuma mau mastiin doang Ika tidurnya merem apa melek. Alasan. Minta maaf buruan lo. Kalau agak, tompel lo gue goreng garing nih, bareng jengkol. Buset. Iya dah. Maafin abang ya, Neng Ika sayang. Yang bener ngomongnya. Itu udah bener banget, Wer. Iya, tapi kagak pakai sayang. Bila, Bong. Maafin abang Kauk ya, Ikaku. Segitunya belain Ika. Jadi bener kan dugaan gue? Kedekatan mereka tuh pasti ada apa-apanya. Panas lama-lama gue dengernya. Berisik tau nggak? Wer, udahlah lepas. Udah, ngomong maafnya aja belum bener lu. Lah, itu tadi. Lu minta maafnya jangan dilagu-laguin apa, Mang? Biasa aja biasa. Dah. Kagak pakai sayang, kagak pakai ikaku. Biasa aja, bisa kagak? Dia kaku bener dah, temen. Ya udah ya. Maafin aku ya, Ika. Iya, Ika maafin. Tapi jangan diulangin lagi ya. Enggak lah, tenang aja. Selama Neng Ika respon abang mah. Nih, kok gitu? Wer, pala gue lepas lah ini. Buset dah, dikata pala gue tas rinjing kali. Iya gue lupa. Udah sono lo bubar. Ntar dulu lah, gue belum ngomong sepatah dua patah ini sama Neng Ika. Ngomong apaan sih? Ubur-ubur ikan lele. Aku akan terus berjuang, Le. Cabut, Meng. Come on, brother. Abang mau ngapain malam-malam? Anu, Neng, abang pengen ketemu Caca. Dih, gue udah kepedean aja. Malah nyariin Caca. Ya udah, bentar Ika panggilin ya, Bang. Iya, Neng. Ca, Bang Doer nyariin tuh. Ngapain nyari gue? Bukannya nyari lu ya? Dih, apaan sih? Orang dia yang ngomong kalau dia nyariin lu. Enggak, udah gue ngantuk. Suruh pulang aja, Gi. Cacanya ngantuk, Bang. Mau istirahat. Bilangin, Neng, kalau abang mau ngomong penting. Ya udah deh. Neng marah ya sama abang? Marah kenapa? Udah sih, jujur aja. Abang tahu Neng cemburu kan sama Ika. Pikir aja sendiri. Tuh kan marah. Enggak, biasa aja. Cewek kan begitu, bilangnya kagak marah. Statusnya sakit tak berdarah. Ya seharusnya abang mikir lah sebagai cowok. Abang marah nggak kalau Caca pegangan tangan sama cowok lain? Udah, marah lah. Abang sliding pinggangnya itu cowok. Ya terus, Pak Caca harus sliding pinggangnya Ika gitu. Ingat Bang, Ika itu temen Caca. Jadi tolong ya dipikir-pikir lagi. Ke otak, jangan pakai bibir. Buset, dia masuk. Caca. Justru abang kemari, abang mau minta maaf, Ca. Abang sadar kalau abang yang salah. Caca. Pokoknya kalau Caca belum maafin abang, abang kagak bakalan pergi dari sini. Lu tega banget sih, Ca. Gue tahu lu cemburu sama gue kan. Tapi nggak gini juga caranya, Ca. Ingat kak, semua gue lakuin demi persahabatan. Kalau bukan karena lu sahabat gue, udah gue usir lu semenjak gue liat lu jalan sama cowok gue. Oke, gue salah. Tapi apa pantas lu menghakimi seseorang yang sedang memperbaiki hubungan yang hampir rusak gara-gara orang ketiga kayak gue? Ya lu kenapa mau jadi orang ketiga di dalam hubungan orang? Cuma hati dan perasaan yang mampu menjawab kenapa gue mau jadi orang ketiga. Gue nyaman, gue iri sama lu. Gue jatuh cinta beberapa kali sama Bang Doer. Hanya karena iri, lu berani nyakitin temen lu sendiri gitu. Ambil kak, ambil. Gue ikhlas kalau emang lu bahagia. Oke, kalau emang lu bener ikhlas, gue bakal samperin Bang Doer di depan. Ingat, ludah yang udah keluar, pantang untuk dijilat. Duh, kenapa gue ngomong gitu sih? Buset dah, nyamuk banyak amat sih ya. Gue pulang dulu kali ya, ngambil sopel. Lah, mana Bang Doer? Katanya gak bakalan pergi kalau belum dimaafin Caca. Cowok semua sama aja, omongannya doang kayak emas, isinya mah tokai. Untung rumah gue deket, kagak. Kemudian aja, kagak kedinginan gua sarung sama sopel. Pokoknya gue tungguin sampai dia keluar. Caca, Caca di dalam, diem-diem menguping. Datang orang ketiga, hap. Caca keluar. Caca, I love you. Menghaplai tap, Skypat nahrong paitat. Sekolah pang kam toy nak. Oh, Caca nang roy haplai. Kadieu sawadikap loy hap. Artinya cinta itu akan terus membesar jika tumbuh di hati. Tapi kalau cinta tumbuh di pasir, itu namanya tai kucing. Oh, Caca, kemarilah. Terima kasih. Demi cintaku padamu, ke jamban ku ikut denganmu. Walaupun harus berenang sama ikan lele. Hah, ikan lele? Bulan madu sama Caca, le. Apaan sih, Wer? Kagak nyambung banget lo bego. Lah, lu ngatain gue bego? Emang lu bego? Lah, lu ngegas, berani lu sama gua? Males gua berantem sama orang bego. Sumpah, nggak jelas banget. Ganggu orang istirahat tau nggak? Nggak lihat kali jam berapa. Aduh, ngapain lagi ya? Biar kagak bete. Udah jam berapa sih ini? Buset dah, udah jam 4 pagi, cok. Tapi nggak apa-apa dah. Gua akan terus berjuang sampai dia keluar nemuin gua. Nah lu, kencing kampret apa gerimis ya? Buset, gerimis ini mah. Pokoknya apapun yang terjadi, gua bakal terus berjuang. Ubur-ubur ikan lele, hujan-hujanan lele. Udah puas yang gue orang tidur. Astagfirullah. Bang Doer. Waduh, maaf, abang ketiduran. Abang gak kenapa-napa kan? Kagak, Neng. Neng, maafin abang ya. Abang janji, abang bakalan lebih memperhatikan perasaan Neng dari siapapun, kecuali Nya. Masa? Serius dah, biar bibir abang tambah panjang. Iya, Cak. Gue juga minta maaf ya. Gue sadar kok kalau gue salah. Tapi gue janji gak bakal ganggu hubungan lo lagi. Gue yakin masih ada laki-laki yang tulus mencintai gue di luar sana. Maafin gue ya, Cak. Iya, Kak. Gue juga udah maafin lu kok. Kita masih sahabatan kan? Masih dong. Ya, dia malah curhat. Udah yuk, ajak abang berobat. Maaf bang. Abang udah kagak tahan ini, kedinginan. Ya, pingsan dia. Tuh kan, tuh, ya. Dasar lemah. Hihihi.